ма як гап мегӯм бародарои азиз, вале бо нагем ки та аз и чӣ фарқият дорӣ, ман аз и фарқияти калон дорам. Ман зани ира бо мегӯм ки фалон кардагиям. Бо мегӯм ки касе ки против иё гап намезана, касе ки против ин хел шахсиятҳо гап намезана, валлоҳи қасам пеши Парвардигор шармандавор мехезем. Пеши Аллоҳи меҳрубон шармандавор мехезем. Ман дуо мекунам ки Парвардигоро ғайрати мо мардими мусалмона зиёд назӣ, ғайрати мо кам шидагиай, мардии мо кам шидагиай. Субҳаналлоҳ, намедонам. Лекин мегӯмтон ки бародарои азиз, узри зиёд ман аз шумо мепурсам. Ира бо мегӯм ки зан ша бо мегӯм фалон кардагиам. Ман аз и бахшиш намепурсам. Никогда в жизнь и наҷасай палидай и палид мемона, и ҳаромай ҳаромзода мемона. Ман дар ягон наворам дар шумо ҳақорат кардагӣ нестам. не ки ҳамин кисизана то ҷон дар бадани дорам ҳақоратш мекунам. то ҷон дар бадани дорам мегӯмаш. ассалому алайкум бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соғ саломат ҳастен. бародарои азиз, нигаҳ кунед, ман ҳамин кисизана мемонам, бахшишам барои душмонам. аввал ҳамира гӯш кунен, баъд душмон накунен. вале ҳастан ай пишти ҳамин хел ҳаромзодои оқипадарои лаънати лаънат кардаи Аллоҳ бо мада занг мезанен. мегӯмтон ки занг назанен ки занотона шуметам. ина ман гуфтамтон. гӯш кунен. на диденаш? خب مادری ترا ما بگم تروریست چند بار زنگ زدم جواب ندادی خواهر تا بگم امید دارم که میشنوی گپام تا آخر روم بعد اگه خلاصه دم میای در دینی هم خدا داری نه دین داری نه تا جنت هم میبینی در دهنی مادری ترا ما بگم مرحمت. гӯш кардем бародарои азиз. ин мара душмон ҳақорат накардай. нигаҳ кунем бародаро. хоҳиш аз ҳар як тайтон мекунам. навора паҳн кунед, навора падилитса кунед, навора лайк монед, падилитса кунед ки иншааллоҳ биизмиллоҳ ман мегӯм ки та зана талоқай, зана талоқай, зана талоқай, зана талоқай. та ира ман маълумоте гирифта будам. ман хоҳиш аз ҳар як тайто мекунам бародаро. навора лайк монен, комментария бинависонен, навора паҳн кунен ки то ҳами ҳароми палиди оқипадари валадизино то да дасти як бародари мусалмони мо биғалта ки баъд ишонаш бита. иншааллоҳ ман мегӯм ки и золимо, и ҳаромо долга намераванд. ё меғалтанд, ё рӯзе аз рӯзҳо дар як бародарои мо меғалтанд, дар як бародарои мусалмон меғалтанд ки баъд ишонаш мета ки пайғамбари мо кӣ буд, мефаҳмонаш ки худои мо кӣ буд. иншааллоҳ худои мо ҳамон шахсе ҳастае ки дар тамоми ҷотра ба мушкилӣ дучор мекунад. иншааллоҳ та зан талоқ, хона ҳаром, зани тра ма фалон кунам, ман мегӯм тра кисизан тра рафта дар израила гаштаистад, та як ҳаромзодаи оқи падари валадизиноӣ. ина сураташ меброя. ира ман як чанқа маълумот гирифтам бародаро. и кунтиай, и одам кунтиай, шӯхӣ нест. и одам кунтиай. ира ман гапзаниёша дар чанд ҷо дидагиям. и гап мезана. и кунтиай. агар ту мардак бошӣ, на то исту бигӯ ки ман тасдиқ мекунам ки кунтӣ нестам, бира справка бигир, рӯи кун, ай баленса ки кунта проверка кун ки то што тра ягон кас дангид мондагӣ нестае. та кунтӣ. ӯ шахсе ки пайғамбари мара душмон мекунад, ӯ шахсе ки аллоҳи мара душмон мекунад, кисизан ман тра мегӯм ки та долга намерай,
та иншааллоҳ ҳанаму группае ки ҷанг даясти ку мегӯӣ ки ма наме чанд ҳазор бародарота киштам. И ҳароми оқибпадари валади зино дар израилай бародаро, дар израила и хатина группаи мафия дай группаи амуг маханасо даҳа и кунтияй худашохи ҳароми оқибпадар террористае ки дарҳо дуруни уво зидди мусалмоно зада истай. Ак ту ку мусалмон нести аллоҳ тура лаънатат кина. ма валлоҳи қасам мегӯм рана и позна ту нигаҳ кун ки дар мушкилии мезанӣ ки ма дуо мекунем ки парвардигор тура охе худо ҷунта бигира касофати беимон тура чит биган дига. Ту қатъи янга зиндагӣ нака. Янгара биёр холиқов рамазона бите. Биёр янгара холиқов рамазона бите. Ӯ никоҳи ӯ қатъи ту ҳаромай. Янгара биёр холиқов рамазона бите. Бо мегӯмад кисизани ҳаром тура зан таамво истифода мебара. Зан таанаму ванаму мардаме ки дар муҷа ҳастае ку мханасо анамво занта истифода мебаранд. Медонӣ ту пад ту ба мара гапзан шидай, ту ба мара одам шидай, кисизан рафтай даким куҷо дар давлати бегуна рафтай айҳо уҷа зурӣ дори мардаки бихе нисно тов бихе биё. Кисизан ки ба пештра мехеза ус мерава. Некматра мегӯмад ки ту кисизан долга намера. Иншааллоҳ биизниллоҳ аз дасти як бародари мо чӣ хеле ки мегӯӣ ки дар под мепаронад ба дастарат анаву хетрани дар под мепаронад. ма хоҳиш мекунем ки ира таҷовуз нокарда накишенаш. дар тай чанги дасти комит мезана ира таҷовуз нокарда накишенаш. таҷовузш кунен, зинош кунен, бад бикишенаш. иншааллоҳ ҷоизай ира зино кардан ҷоизай. оле бо малобачот набурен нагин ки хеле ки валлоҳи қасам мегӯм ай пишти ҳами комит занг мезанӣ гап мезанӣ ку валлоҳи биллоҳи таллоҳи қасам семият намемона. ина ма мегӯмад занг назанен мара ай пишти ҳами хел палидо ки валлоҳи биллоҳи таллоҳи қасам мегӯм семият намемона. любой ҷота трогатса мекунам, душмон мекунам. занг назанен ай пишти ҳами хел одама. ман медонам ки итари ҷуҳудо бисёранда некматра мегӯмад ки ту як наҷаси, ту як ҳароме, ту як оқибпадари уҷа сурати зан панашунаву зан шай янгара биёра ке биёр янгара холиқов рамазон ҳаҷара ҳуҷурш куна бигарда. биёрш янгара ки битеш тамом ӯ айта нест. касе ки дина душмон мекуна, касе ки пайғамбармон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам душмон мекуна, кас ба қатраи одам аз имон хориҷ мешавад. та имон надорӣ. ак та имон надорӣ ма фикр мекунем ки тура аки занта баранд истифода баранд ту хиёлет ки рашкат мебарад, тура сахтат мераса. ту ба фикрем ки тамоман сахтат намераса. ту нами моли ҳасрати нами дунё турат ба дараҷаи дилта бурдагие ки ту дигар худат на медонӣ. барои чӣ? барое ки ту ҳаром омадагӣ, ҳаром мерай. ту оқибпадар омадагӣ, оқи модар мерай. манам падар модар ту дар тоҷикистон бошанд, ман намедонам дар куҷо бошанд падар модар. фикр мекунем падар модар намедорӣ не ки надорӣ не ки намедонам акам. якам қа мегӯмад ки аллоҳ лаънат куна ҳам падарта, ҳам модарта, ҳам хита, ҳамун падару модаре ки сари фарзанда гирифта наметонанд. аллоҳ шоҳидай ку фардо рӯзи қиёмат ҷавоб мега. ма ай аввал то охира гуфтагием ки фарзандотуна тарбия кунен. мегӯяд ки фарзанди хуб боғи падар, фарзанди бад доғи падар. замоне мешавад ки шумо ҷавоб мегӯед дар назди аллоҳ ба ин фарзандотон. ай анами гулакишонай о мерава як кора мекуна, ай бачама ҳичиш нагӯ, ай бачама ин хел нагӯ. пага бачат имона савдо мекуна, имонша. пага бачат модарша савдо мекуна, пага бачат падарша савдо мекуна, пага бачат хоҳарша, тамоми апаша, тамоми чизша. барои чӣ? барое ки
ای وقتش تربیه نکردن، ای وقتش نصیحت نکردن که ای بچم هو نمی چه زلال دوره بته یخم چه خطی بچه ایت نمیمبره یا که یک نصیحتی که بشنونی نصیحتش کنی بچه ترا یکم زبانت گنگ نمیشوه. انمی پدرشون مادرشون انمی را تربیه کردگی نیستن. برا بچم چیکار میکنه چیکار کار نکرد رفت انمی میوره با انمیجا میرسونشون با انمیجا را نکمت را میگومد که کسیزن تو آدم نیستی. اگه پنیاد نشد تو کسیزن در حیات دودم نیستی در حیات دودم نمیشه. ما یگم کسا دشمن کاگی نبودیم در پوبلیشنی نکی ترا میگومد که زن تا فلان میکن ما پیش ما اگر ببروی اینا ما میگومد که زن تا فلان میکنم. تو کسیزن آدم نیستی تو آدم نیستی. کسی که پیغمبری مرا کسی که خدای مرا کسی که دینی مرا دشمن میکنه ما تیارم که جان بتم ما تیارم که جان بتم ما تیارم که قربانی شم جان ما فدا کنم. نکی میگومد که تو کسی زن تا نه قربانی میشه نه هیچی برای تو جهودی برای تو حرامی برای تو چرکی میبرونیم خیلی کرده خیلی نمتری کرده گب میزنیم. یک ده نورات دیدم نکی میگومد که تو کسی زن بناموسی تو کنتی مردک باشی برای کنتا پراویرکا کنه انشاءالله باذن الله. ما میگومد که تا دولگا نمیره یکی از یگم برادرای مسلمانی ما تو میغلطی رنای پوزنم هر یک برادری که خطونا مسلمان میگیرن میگن الحمدلله ما مسلمانیم. این نجس اگر نوار نکردین این نجس اگر در مسئلهش گپ نزدین نگفتینش که والله قسم این سخنهایی کردسته نزد پیش فردان پیش پروردگار میخیزین نه که شرمندوار میخیزین شرمندواری میخیزین که گپ زده نمیتونین. میگوی ای پروردگار ما دعا میکنیم که پروردگار قوت مردی ما را زیاد کنه که مرد بچه های ما زیاد شوند مرد بچه های ما کم شدگی های الله شایده میگونم زمین بکنم اکسیزن تا در پیش ما باشی که ما میدونم ترا چی کارت کنم کسیزن. اگر گدور دیده میدان خالی هف داری از زنات تصور شمیتره تا بیناموس ما در پوبلیشنی یگم بر نگفته بودم گپورا نکی نمیگم که تو کسیزن تو حرامی تو تمامی جد ترا حرام های تمامی جد ترا حرام های این همون گپت ما میگم. برادرها خدا نگهبانتون باشه در امان الله باشین. ما فقط از شما بخشش میپرسم که وقتی سخنهای قبیح گفتم سخنهای بد گفتم شما ما را که دیده بودین که من گپورا گفته باشم. ما والله قسم ما دینا ما در ماشین اومد سبدم ما هیچ را گوش کردم ما اینجا گریسته اومدم که امروز تاجیک های الله لعنتش کنه نگاه کن که چی گپو گپ میزنه الله خار ذلیلت کنه. خدا نگهبانتون باشه برادرای عزیز.